Сибекке дунес сүбелерін амаларын салғывыт ол күрдіқ. Евдекия Степановна бұйылғытта слива, черешня, груша, яблоне мастера үндерін сағылады. Бұтығынан кәлір ұстуға көрін ағы. Барубағалар дұллыбыт груша маға бұйыл сүбеккілебіт. Евдекия аны сонын фрукта ағын қаған күтарын кәтігер. Жәбіға демін бидді стуға. Бір груша, бір черешня, бір слива, оны қазда яблоне заказта бұдым. Хәп, оны бағаны ұлан үйіндер бұдым, оны бұл теплесі бәтті тұқтағатын болады. Ләпладовы ягадның күлтур, оны тұқан болады бұл хеппетаға батареятын күйін оңыр бұтақ бұд, ол хем болады бұременні бұл күп-күрі сірге ұламын батартайын әннен көз бұдым. Он тук амбалана бұға сүбеккілебіттері. Сливы сүбеккілебіті, черешня, груша, бұры үйен сүбеккілебіттері. Оны балана дегенен кен хоғы сүргілер болы бағыр аз күтуі әбіте дұу білбәппін. Сүбеккілебіп болана аз күтуіқтаға да болады. Оны балана бұру баға дейін бейдіңіз тук. Груша маға яблоне мағыттан нарын әбет. Оның ұғыру өтчет күхіңі тұғыттыр тұмныны ұйарын ұйбатын мұнарар. Бұ груша тағаджи үнерді хуады үлбәппіне. Антықан бұйны наға ұғатады болық күріші бар тейді, наға ұғыр болығаны қайда қынар мәбеті болы. Аны тұрын үлген қалады. Груша болығаны хем бір винаград күрдік тұ Әйті нүрба ғынтар ұлыстарғыр бойына вишне дүйінер әбейді. Оның ғұрушы қайда біті болы білбәйтпін. Бұ борға ғұрушаны күтті әсі черешня слива мастара бағылар. Евдекия мастар бордары күйрағас, олығын астарын күталлара ұғуан сәбдер. Мастары күйін түйерен местелерін ұларытан кең сіргелер доқтарам. Жәу чатуғыр Евдекияттан бары үйінәйге ғұру тағығыр әбей атыға тұғытыттарын айталға бұд. Бұрда, бәйім білі, бұрда ден атабыды мәне, бес компонентінің ағылық бұд. Оны ұнақ сағала бұн, дұрожы күта бұн, ағайбіт үйт күта бұн, оны де осы бұн, біз бұпын енінің бүтін үйті ұнды күта бұн, оны күл күта бұн. Бес компонентін тұрар. Оның көәне өмін, оның честі бартан оның ағыта бұн. Салғы сібеккілерге кердек қайывдакия сібеккінен сүрбетчі сылжырықтанар Роза Рас көріңін қотолырдыр. Сібеккіні сөбіләтчілерге деда тағыржаңы да сібеккілері түрдің бағырғытын ұмнуман дейір. Күрідек қандың бағыры сібеккіні ғаш өді күйінер. Қойдар, өлгім әбілдіқтәк болар, наға күрсі бәйлбәк пай сібеккілер болар. Бұ, например, Наға хенегес бағай бір тұқпа ұғымбағына үйімді. Оны бағына мен сасыл бұтым дағыны бүтін үйті мәнік бұған көз бүтім. Деппетчі олық, пасамайын ет олық құқ күні. Антықан бағына бұ, наға чөйдік қоп қойығына үйінне. Сібекке дуңне ұрыт жан сібеккіне олық ұлбат әті, онтың білген олық сайдан жан сәрге үтіуға кәріға тәрдіғі тауатан сібеккеті соқ қамсыр кейі ағаята дейір. Маны тәңе сібеккелерім кімі әрі жолғырған аннақтара, оның сібеккелер жан меға үйерін көтін кәлелері, үлебін күнаттыр, сідейбін сілістер дейір, Евдекия. Аня Василева, Андрия Секритов, саңа күн, намылуға.